pasir ya, pasir dan batu. Oke, batunya terangkat, batu. Ois. Batunya diangkat mulai ya. Gal. Oke, welcome back. Oke, welcome back. Sekarang tahap reklamasi lanjutan untuk meratakan lagi ya. Oke. Oke, di bawah banyak sekali batunya, jadi untuk reklamasi ini cukup ekstra. Wush, batu gede banget ya. Itu batunya. Batunya besar sekali. Oke. Batunya sebesar itu ya, lebih kurang 1 ton ya, terangkat. Oke, batu besar diangkat. Oke, wis. Mantap banget. Dikubur 1 ton ya. Sekarang tahap meratakan lagi.
Wis, oke. Oke, yang sebelah kiri mulai didodol ya. Oke, ini adalah untuk membuat jalan ya. Terus kebunnya ya. Oke, sayangnya jauh nggak apa-apa ya, yang penting tahu ya.
Oke, rodanya dibersihkan. Ayo lanjut. Oke, Kobelco amfibi karena rodanya tenggelam ya. Oke, dia jauh ke arah sana untuk meratakan. Oke, membuat jalan lagi.
Oke, ya di sini mulai dikumpulkan lagi. Oke. Oke, garuk. Digaruk. Push. Push. Oke. Oke, dipindah di sebelah ya ternyata ya. Pasir ya, pasir dan batu. Oke, batunya terangkat, batu. Wis. Batunya diangkat mulai ya. Cakep. Oke, rodanya dibersihkan. Oke, rodanya dibersihkan juga.
Wih, mantap. Oke, dengan berdiri tegak. Oke, pas sore hari dan sekarang sudah tahrim. Oke, teman-teman, terima kasih. Jangan lupa klik tombol subscribe dan hidupkan lonceng notifikasinya. Oke.